passer directement à la critique du travail et je donne la parole au docteur Yahi de l'Université de Guinée. Merci Madame la Présidente. Je remercie l'étudiante Wafa pour son exposé, la clarté, le respect du temps. C'était clair et bref. Donc je commence. J'ai quelques remarques concernant la présentation du manuscrit. C'est la forme, en général, c'est la forme du manuscrit. Donc, dans l'introduction, la première remarque, c'est dans le manuscrit, il y a plusieurs paragraphes. Je préfère que, en général, dans les paragraphes, le début, on commence par une tabulation. Tu n'as pas utilisé la tabulation dans tout le manuscrit. Donc, chaque paragraphe doit être commencé par une tabulation. OK? Donc, pour le chapitre 1, c'est généralité. Il faut le corriger dans le sommaire. Le chapitre 1, c'est généralité. Sur tout le chapitre, oui. C'est généralisé. Donc, dans la page 9, il faut réduire l'espace entre le titre et le paragraphe, parce que des fois tu laisses le saut entre les lignes, tu vois, des fois tu laisses un gros saut, des fois un petit saut, etc. Donc il faut voir tout ça. Cette remarque, elle se trouve dans plusieurs paragraphes. Oui, les équations et les figures, des fois tu laisses un grand espace, des fois un petit espace, etc. Les équations doivent être centrées, donc on doit trouver l'équation elle-même doit se trouver au centre de la page. Ok, pour tout le manuscrit, hein, il faut centrer les équations. Des fois les gars mangent centré. Je parle de l'équation elle-même, l'équation. Des fois, les gars ont presque fait le début de l'équation. Des fois, les gars ont quelques références. Les références, par exemple, qui se suivent. 1, 2, 3. Lorsqu'on trouve des références comme ça, on dit la première ou la dernière, on dit un tiré ma binata. Par exemple, il y a quelques références, par exemple, qui trouve par exemple une référence, par exemple 12, 13, 14, 15. Mais nous ne pas 12, un tiré حتى la dernière, حتى 14. Ok. Il faut vérifier les références comment ils sont écrits. 12 à 15 tirés. Je suis la page 21, il y a 56. Il y a plusieurs. 55. 55 à 57. Donc 55-57. Par exemple, le chapitre 2, les pages 56, 57. Par exemple, des références 12, 13 ou 14, 15. Il faut les mettre ensemble ou dire les crochets. On met des os entre deux crochets. Par exemple, 12, virgule ou 13, on met des os entre crochets. C'est les pages 56 et 57. ما تحطيش كل واحدة واحدة. OK. كاينه في la page 60 كاينه une petite faute في la figure. La figure il y a 2 au lieu de 2 3. La figure في la page 60. 60 chapitre 2 61. Donc كاين واحد لا في الباج 60 ماهيش في لا فيغور في المانuscrit في الكتيبه باسكو انت من وراها سميتيها باج سميتيها فيغور 2 3 وفي المانuscrit كتبتها باج فيغور 2 3 اوكي التسميه تاعها برك كاينه واحد في لا باج 65 لا فيغور هذيك ماهيش كلير مليح من احسن
ديرها تعاوديها تشوفيها باوضح تكون واضحه في لاباج 65. باغ اكزومبل في لاباج 73 كاين فيد في فيد كبير مش في الفراغ كان محطوط وحده كيك في لاباج نحيه هذاك لو فيد. كم باج مثلا؟ لاباج 65 65 c'est la fille. ah 73 la page 73. المهم كاينين بليزيور رومارك دوك من بعد نعطيك في لافان نعطيك لي رومارك هادو برك pour les prendre en considération. Donc il y a d'autres remarques qu'il faut prendre aussi en considération. Une petite remarque sur les courbes de bande d'énergie pour le spin-up, spin-down. Il y a de préférence pour lorsqu'on a un spin-up et spin-down, on met à côté, l'une à côté de l'autre. On ne met pas spin-up après on tourne on spin-down. Pour la lecture, الإنسان كيشوف يكون à côté l'une à côté de l'autre, يشوف spin-up يعني un caractère ou pour le spin-down un autre caractère. De préférence pour les bandes d'énergie. Le spin-up تحطيه à côté du spin-down pour le même matériau. Ok, pour la même concentration et pour le même matériau. يكونوا de préférence صغيرين باش يمكن la figure وتحطي l'une à côté de l'autre. Même l'appellation, c'est mettre نفس l'appellation. شوفي par exemple de préférence أنا je préfère يكونوا قدام à côté La figure, oui. de préférence même pour la présentation مليحة. Donc عندك في la page 80 هي عندك نورمالمون ملتيبليكاسيون كاينه واحد لا ملتيبليكاسيون انت درتيها اكس كي تعود كاينه ملتيبليكاسيون يعني كاين في ليديتور دو بواسيون نلقاو في ملتيبليكاسيون نديرها فوا باج 80 عندك تما ملتيبليكاسيون درتها اكس ديرها من احسن فوا وكاين ثاني واحد وكاين page 80 et page 80 fois avec la supercellule. Le fois c'est un X. Ok, il est flévé. La présentation est tout le temps comme ça, partout. Et c'est la forme la plus adaptée. Le X, parce que la main va dire fois, multiplication, fois. X, مادام كاين ديتيتور ديكواسيون ما تجيش كيف ما كدير في الواحد كاع سي با لا ميم شوز. هذه باينه اكس والاخرى تجي فوا مش كيف. كاين في لو شابيتر 4 درت ايطوال. بدلت كاينه في لا ميم باج هذه كاين او لو بوتي او هذا كو ريبريزونت لو بوتي او. في لا ميم باج 80. فالور الأولى على لا شارج والثانية نصها انرجي وهذيك C'est le dernier paragraphe. في la dernière ligne. C'est les critères de convergence. Le petit E, la charge. واحدة لا شارج وواحدة الانرجي. Donc l'énergie الأولى l'énergie والثانية la charge. Parce que ضربت لي ملفين يديروها كيو ولا حاجة كيما. Donc, page 85. في la phase paramagnétique أنا جو بريفير يعني هنا مش باينة مازالت في la descente في la figure في la phase paramagnétique في la variation de l'énergie en fonction du volume كون زدتي شوي quelques بقى تبان لنا باللي هبطت ومن بعد زدت في la phase paramagnétique في لا فاز بارامانيتيك. لهنا خدمتي بالأوريجين بالأوريجين. يا شنو ديريش البريك واش يبانوا لك لي كورب ملاح بريك في الأوريجين. الأوريجين بقى. شغل هذاك الفرق هذاك الابيض هذا كله تاع النحيه في الأوريجين. ما بيناتهم هنا هكا هذا غير كاينه واحد الكهول
بريك تكسر تكسري لو فيد هذاك تنحيه تنحي الانرجي باغ اكزومبل بال 28 يقدمهم لك على بعدها ال 14 كي تنحي لا بارتي هذيك لا كل الفلانيه تجي تقريباً. تبان دايره. Là, je parle de la courbe elle-même, la phase paramagnétique. Quand vous avez quelques valeurs en fonction du volume, vous avez la descente ou vous avez pour la phase paramagnétique. Ok? On a bien la descente. Et malgré que la phase est bien ferromagnétique, mais je parle de la phase paramagnétique. يعني هنا كي دير هكا سكيل قاعد تبين لا ستابيليتي تاع هي على بالي شنو الفاز بالك هي على بالي بلي باينه بلي لا فاز تاعها البريك اكسبيها هذه يقول مره فراش دير كاين اوريجين يطلع لك كاين بريك بي لا بلي يعني تقول له بريك يقول لك نقولوا الى مين تنقص يقول له انت من 100 28 حتى ل 14 هذيك البارتي دير لك مع الوقت قصرك يقولوا لي كل مره بعضهم عليك البارتي ديالك كامله حاجه. La question la plus importante, si je rejoins Madame Yahi, c'est Walash, pourquoi tu n'as pas continué la phase paramagnétique? Voilà, tu t'es arrêté à un certain volume. Tu n'as pas essayé pour le reste. Est-ce que c'est le programme qui s'est arrêté في الوقت هذا؟ دونك انا في لا فاز فيرومانيتيك فوليوم معين، هذاك الفوليوم حصلته بالنسبه للبارا وبالنسبه للونتيفير. فوالا دونك تقيدت بهذاك المجال. لا هي من قادره تزيدي دوطخ فالور باش تبان لك لا فارياسيون. هي تقدري تزيدي تقدر تزيد. نقول لك حاجه مره قلت كل ما دارتلكش مليح هز هو المينيموم هو خرج المشكله كي ما تدورش وشوف المينيموم المينيموم او كاين كاين الدوره هذيك راه في البي لان البي سي لا ديريفي سكوند تاع الاو دونك سي لو بوان دانفليكسيون كي دو على كوربيو دونك واش ديري انت هزي المينيموم هذاك الار اللي كيتي وعاود حطه في الفريكت وعاود بكالكول خرج هذا التكنيك حنا نديروها كاين. دونك باج 90 كيف ليسباس هذاك في الديبي بعد تاع لا باج نحيه كيف ليسباس ما بين لي باراغراف كل مره قاعد يتبدل لا تابولاسيون لا فيغور هذيك. عندي بتيت غومارك بعد لكن يعني حابين بور لي شابيتر 3 و 4 هما كي تقراه تلقى فيهم كاينين حوايج اللي يتعاودوا سواء في المانيسكريت جوري بريفيري انا يكونوا في لو ميم شابيتر. باغ اكزومبل كاينه حاجه ايكواسيون دو بارناغرام في هذا وكاينه في هذا كاين لا ديسكسيون تكون هي براسك تتشابه في بعضها ولا نديروهم دو باراغراف هما يتشابهوا لبعضهم نحطهم باغ اكزومبل شابيتر ريزولتا يكون interprétation. Par exemple, c'est des fois كاين لي ديتاي دو كالكول مش غير لي ديتاي دو كالكول حتى باغ اكزومبل حتى كالكول زيكواسيون تلقاهم يتعاودوا هنا وزادوا يتعاودوا هنا غير ليسباسيون تاع ال 0 الفا 0 بيتا تصرف كاين لي ريبيتيسيون. تحب تقول لك انا فين لاحظت هذيك انا تكتب اللي كيما اللي ديتاي دو كالكول سي لي مير تزبط بصح بعد اخرين لا ديسكسيون كل واحد وحده الماتيريال وحده ولا ديروا فيها ميم شابيتر ريزولتا انتربريتاسيون وتقسموا لدو بارتي حتى كل واحد شابيتر وحده. على اساس لا ميثود ما حبيت قادره ديري لو ميم شابيتر الحوايج اللي كي سون كوما عم يتكتبوا ومن بعد تقسميه لو شابيتر تاعك لدو بارتي. لا بارتي الاولى هي ليتود تاع لو كومبوزي الاول ولا بارتي الثانيه هي ليتود تاع الكومبوزي الثاني وشي اللي تعاود هذاك من الاول تحطه ديريكت من الاول اوكي وتكون ما نعاودوش ما تجيناش كاينه ريبيتيسيون تاع حوايج. Donc je passe à quelques questions sur la comparaison entre la phase paramagnétique et ferromagnétique. علاه درتي la paramagnétique ou ferromagnétique en général d'après ma mère نشوف انا يديروا la différence entre la phase antiferromagnétique et ferromagnétique. بالنسبه للكالكول تاع لونتيفير مانيتيك طبقته بالنسبه
الشابيتر الاول دونك درست 3 حالات. في الشابيتر الثاني اختصر الوقت برك لاني انا لفت خاصه زدتها الدراسه هذيك باش نبين برك راه صبر في الفيرو، استغليت البارا لونتيفيرو يشد الوقت وقادر يكون قادر انتي ندرسهم ونكونوا فيرومانيتيك باسكو قادر كي ديري ما بين فيرومانيتيك وانتي فيرومانيتيك يكون لو ماتيريو انتي فيرومانيتيك. وقادر ميم هذه كي ديري الفيرومانيتيك والانتي فيرومانيتيك كي ديري لي دو زيتا هذوك قادر منهم تحسبي كاينه اون ريلاسيون كي فو بيرمي دو كالكولي لا تمبيراتور دو كوري. كاينه اون ريلاسيون كي تحسبي لي دو زيتا هذوك. باسكو من هذا تقدري تخرجي ديريكت لا تمبيراتور دو شاك ماتيريو. هي en général on étudie les bandes d'énergie, les densités d'état. Alors pourquoi on étudie les densités d'état pour un matériau? نعرفوا الكاركتر تاع الماتيريو. Quel caractère? دونك اذا عندنا احنا الماتيريو تاعنا عندنا حابين نعرفوا اسكو دي ان اس ولا لو كالسيوم دوبي او كروم، لو كالسيوم دوبي او فاناديوم اسكو ينتمي الى فئه الدي ان اس ولا لا؟ C'est quoi في الدي ان اس هو اني ماتيريو كي نعملوا على دوبي او فاناديوم كل مومون مانيتي دونك نطبقوا عليه ندرسوا تو لي بروبريتي نعرفوا لهنا الكاركتر تاعو. دونك من لي بان دونك وين لي دوس يبين لي باغ اكزومبل تقصدي انت لو كاركتير سيمي ميتاليك. سيمي ميتاليك هاني نقدروا نعرفوهم من لي بون دينيرجي وعلاه نزيدوا نعديو لي دونسيتي ديتا. يبين لي اكثر لي دونسيتي ديتا واش يبين اكثر يبين لي زيتا 3 دي كيفاه لي زيتا تاع الاو جي تي دو جي تدخل ما بين لي دونك تعطينا لي كونتريبيسيون الكترونيك دو شاك Voilà. اتوم. Oui. اوكي هذه هي الاضافه اللي تضيفها بارابور او بون دينيرجي. في الديابو تاعك في الباج 29 جو بونس. شوفي تاع باج 29 ديابو 29 في les états T2G ou les états EG. مانيش E majuscule. Le E minuscule. Parce que qui تكتبي بالطريقة دي c'est une bande d'énergie, le gap. أي E minuscule. Ok. هاي في الكتيبة كتبتها صحيحة بس في لا فيغور La dernière question, donc en perspective, pour le calcul de la température de Curie. Comment? نستغل ممكن لا ميثود دي مونت كارلو لاني انا رحت درت ستاج وتعلمت شويه عليه. Donc c'est le code qui vous donne après مد لا تمبيراتور le matériau تاعك et tout. ماهوش ان بارامتر اللي تدخليه انت من الاول تعرفي لا تمبيراتور تاع الماتيريو تاعك. لا دونك هذا دراسه دونك فيه كالكول دي سيستم لازم وكاين قلت ثاني لا ميثود تاع تشوفي لي فيرومانيتيك تحطين فيه زوز كاع لي زينرجي وتلقايه انت ديريكتومون. دونك ميرسي. Merci, docteur Yahi. Je passe la parole au professeur Maraji de l'université de Annaba. Merci madame. Je remercie mes collègues de m'avoir invité, en particulier le professeur Ahmed, avec qui j'ai l'honneur toujours d'assister à ces tests. Bon, je vous remercie l'exposé que vous avez fait. Vous avez été pédagogique. Vous avez bien maîtrisé votre
Le côté linguistique, تهضر français bien, خدمة مفروزة. La thèse, à part les commentaires de Madame Yahi, on a قريتها في الميكرو ما نشوفش أنا l'espace ما شفت والو. J'ai lu la thèse, elle est bien rédigée, bien يعني منظمة, يعني c'est clair, c'est facile à lire. Parce qu'il y a des thèses où il y a beaucoup de résultats, mais des mots en français, مش bien présentés. تكرهها, لا تحكي حلوة la thèse. Facile à lire. D'ailleurs, c'est dû, bien sûr, les thèses que j'ai assisté à monsieur le professeur Moutou, يعني كان دايما هيك, يعني c'est bien, je trouve quand même c'est l'âme تاع l'encadreur. Donc c'est bien rédigé, c'est bien présenté, les résultats sont clairs. À part j'ai quelques questions à vous poser, bien sûr. Donc je commence par l'approximation utilisée pour les parties électroniques. Vous avez dit que vous avez utilisé la LDA-MDG. Et vous dites parce qu'elle est mieux que la JGA-MDG. Quoi? Référence. On dit mieux. Est-ce que c'est vrai ça? Est-ce que خلينا من الجيجيا ولا الديا كاين فرق في الكوتي الكترونيك كاين الديا غير الجيجيا؟ في زوز ما يعطيو دي كاب روني c'est-à-dire sous-estimé. Donc on ne peut pas dire الديا خير ولا جيجيا خير. On ne peut pas dire ça. Il y a des cas où c'est il y a des cas où يعني في زوز on ne peut pas vraiment dire que mieux. Parce que lorsqu'on dit mieux, c'est la référence. D'accord? Je pense que c'est par rapport aux résultats rencontrés. Parce que dès le départ, on a une idée, on s'attend toujours à un résultat. Quand on n'obtient pas avec le LDA et on l'obtient avec la GIA, on dit que c'est bien. Et c'est vrai par rapport à l'autre, par rapport à la surestimation ou la sous-estimation d'une grandeur physique du matériau. الجيجيا في الكوتي الالكترونيك في زوز عندهم ديفايونس يعني الجيجيا c'est une correction de la LDA. يعني pas tellement في الكوتي الالكترونيك. الكوتي استركتورال واحدة من بلوس واحدة une petite surestimation, l'autre une petite sous-estimation. Donc, pas pour les produits électroniques, في زوز يعطيو un gap erroné. قسم الالديا ولا الجيجيا؟ سامحني شيخ. Oui. هي قالت لا LDA-MBJ خير على جيجيا puisque دارت البروبريتي ستركتورال في شابتر 3 دارت البروبريتي ستركتورال بالجيجيا. وبعد pour les propriétés électroniques et magnétiques قالت بلي LDA-MBJ on va corriger شكون اللي يقول لك راهي كوريكسيون؟ l'approche MBJ. لا هي l'approche MBJ وشكون اللي يقول لك سيتي كوريكسيون؟ LDA-MBJ با JGA-MBJ شكون اللي أحسن؟ Non, mais JGA-MBJ, LDA-MBJ, non. C'est LDA-MBJ, JGA-PBE, برك. لا باردون درك تخدم لي بروتي الكترونيك نقدروا نديروا LDA-MBJ ولا JGA-MBJ؟ Oui. Pourquoi le choisir LDA-MBJ? Il dit parce que c'est mieux, mais on ne sait pas c'est mieux. Moi je نجزموا بلي c'est mieux. Je peux apporter une Oui. réponse, une clarification à cette question. Généralement, on a le binaire, on parle du binaire. Oui. Dans la littérature, on a le gap expérimental. C'est une référence. Oui. Donc, quand on essaie avec la GGA ou la LDA, on trouve un gap qui est loin de la valeur expérimentale. Donc, c'est avec les méthodes, les approximations, on peut améliorer le gap et s'approcher du gap expérimental. Ça veut la dire. Quand on arrive à ce résultat avec le binaire, on généralise, on fait le travail pour le reste, pour le terme. هي يعني عبالي درك انا حبيت نقول برك ما تقولش ميو باسكو اون سي با جيجيا ام بي جي ال دي ام بي جي نحسب كيف فاتيلمون يعني با une grande différence. Donc
هي بس بلا بيجي هي عبالي هي لا بيجي كي ممنوع بيجي لا جيجيه ولا الجيه شي ما عندهاش يعني درك نتاع كي كالكول بالجيجيه وزاد لها لا بيجي ولا عندك كالكول باللانديه وزاد عندك لا بيجي تعطينا نتائج رسمي كيفه سي لا بيجي كي و دوزيام كيستيون مش مشكل la deuxième question, c'est l'état de valence. C'est A, AL 4S2, S, NE 3E 3 شوفي هذوما سي كوني معروف يعني لي زيتا الكترونيك دو فالونس صح في الفيان دو كا مش هما او لي فيان دو كا يقدر باسكو ان فونكسيون دو لينيرجي دو سيباراسيون هو اللي خرج ليتا دو فالونس هذيك موان 6 ريت باك وين تلقاه هذيك وكاين واحد الفيشير نسيت اسمه هو اللي يعطيك لي زيتا دو او ممكن خاطي هذوما باسكو عليه اون فونكسيون هذيك انت تعمل دي كالكول تختار لينيرجي دو سيباراسيون يعني موان 6 ريت بارد ولا موان 7 ولا موان 8 ça dépend انت ولي كالكول تاعك هذيك لينيرجي موان 6 ريت بارد كي سيبار لي زيتا دو بالونس اي زيتا دو كور هذيك هي اللي تعطي لك لي زيتا دو فالونس والله نتذكر هذاك الفيشير اللي تلقى فيه ماشي هذا ماشي في لا فيغور لا تلقاه في الفيشي هو en fonction de l'énergie de séparation. في لا فيغور هذيك ماشي لا بوند دو فالونس هي لا ديرنيير بوند كومبليتمون اوكيبي هي عبالي بصح ولا لي زيتا كور ولا لي زيتا وي لا ما en fonction de l'énergie وديك اللي جات سيباراسيون علاه دير هذيك ديك ديرها باش لا مش الكريتير دو كونفرجنس كي تعملي لي كالكول يقول لك شوازيسي لينيرجي دو سيباراسيون هذيك اللي موان 6 ريت بارك هذيك واش مش ديك كريتير دو كونفرجنس لا في لوrsque تعمل انيسياليزاسيون هذيك يا اخي يعطيك هذيك يقول لك لينيرجي دو سيباراسيون هذيك اللي موان 6 ريت بارك انا ما خدمتش بالفيان موان 6 ريت بارك ولا موان 8 ولا موان 7 هذيك واش هذيك لينيرجي موان 6 ريت انا حسيت موان 6 كنا نشوف من خلال الانيسياليزاسيون نشوف لي زيلكترون لو موان هذيك ولا بليس نشوف ما كاينش ديكالاج ما كاينش بغا تشوفي وينها لي زيتا دو بالونس ولا لي زيتا شوف ما هي خيرت من الاول من بعد دونك يتخير هي اللي كيتخير هي تحط انرجي دو سيباراسيون موان 6 قادر لي زيتا دو بالونس يمدهم لك الفيشي ماشي هذوهم ممكن خاطي هذوهم الشيخ بابا وهذا معهم نفس اللي خرجوا في الدنسيتي ديتا الا كان دونك خلاص الا كان عاد تقول لك افيريفي تدخل في فيشي تفيريفيهم l'énergie de coupure, on l'appelle l'énergie de coupure. Moins 6 règles. En principe, c'est une énergie qui sépare. Non, il y a une séparation. Les états de valence, des états de cœur. Mais en principe, l'énergie, on l'a choisi pour l'extension de la base du fonctionnement. Selon le choix de cette valeur-là, soit on laisse la base des fonctions d'onde ou on essaie de l'élargir. D'accord. ساعات باغ اكزومبل كيسد الانرجي ساعات يخبروك لك الكالكول يقول لك لي زيلكترون خارجين من الاسفل دونك واش دير يا اما تكبري الار ام تي ولا تبدل الانرجي دو كوبيور هذا هو دونك سي اون فالور كي سيبار لي زيتا دو كور لي زيتا دو فالونس باش من بعد لي زيتا دو كور راهم في الاسفير والاخرين في الانترستيسيون pour écrire les équations de base. Là, l'équation aussi avec la base des fonctions normales. C'est une relation étroite. لأنه يكون يخرجوا لك من الأسفار تبلوكا لك لي كالكول يقول لك اوت يعطي ايرور اصلا كي يعطي لك ايرور دونك هذا حبيت نقول لك كتبتيه سي تا فيريفي برك بون في لا فيغور donc vous avez étudié pour étudier les alliages donc vous avez pris une supercellule تاع 8 atomes donc pour les concentrations 0,25 jusqu'à 75 la
واحده راهي كوبيك لا ستركتور كوبيك 0.5 قلتي تتراجونال ترك ليش؟ كي نقولوا تتراجونال معناها الاوسي بصح كي دراستيها كامله كوبيك انا هذه انا فين نديرها ماشي غير ولهيه مي ساعات درك لا سي انترفيان باسكو انا مره ريفيري قال لي بور 0.5 ما راك تقول اي سيتين تتراجونال دونك تكالكولي الاوسي هو ساعات انا وليت نتحاشى اني نذكرها الهضره وما نوركش روحي في خاطر هذه من تشوف باج 90 شوف الكاع يطلع في 0.5 تلقاه كاين فالي هيك ديب يهبط يطلع كاين بروبليم في 0.5 في باج 90 باغ الكاب انرجيتيك الكاع يهبط حتى من 0.25 يهبط ل 0.5 وبعد من 0.5 يزيد يطلع دونك يعمل هكا ما كاينش المونوتوني بس مش نصور يهضر عليه سي لو تابلو سي لو تابلو التابلو تابلو 3 2 90 Si 3,12 pour 0,25, 2,83 pour 0,5 et puis 3,04 pour 0,75. يطلع يهبط وزيد عاود يطلع هكا ما كاينش المونوتوني تعرف اش معناها مونوتوني يعني كاين ديكريز ان في نفس الديريكسيون بل يهبط هكا ولا يطلع هكا هذا يقولوا لها لا مونوتوني مونوتون يعني تطلع ديريكت صح انت تاعك باش يدير يهبط ويزيد يطلع معناها في 0.5 كاين بروبليم وهو دو جو بونس وديما نلقاو احنا في اللي توت لي بروبريتي ديما 0.5 فيه مشكل لان لا ستركتور في 0.5 ماهيش كبير يعني تتحكمنا الشيخ بصح هذا الزياده 0.5 فقلت الزياده الشيخ ماشي كبيره الزياده ماشي كبيره 2.8 جوسكا 3 تطلع تهبط وتزيد تطلع شوف في 0.25 تجي هابطه حتى ل 0.5 ما تجيش تهبط من بعد تزيد تطلع الكاب يزيد يطلع شوف 3.12 2.83 3.04 نحكي على 3.0 دونك التغير طفيف يعني مش لا طفيف 2.83 3.04 كيفاش المشكله مش في طفيف وغير طفيف المشكله وعلاش ما يهبطش هكا انا ما تبعش نفس الطريقه على ما يبقى ديما وعلى ما يهبطش مقدم لا كونسنتراسيون قاعده تهبط وهو قاعد يهبط لا هو في 0.5 من 0.5 ل 0.5 هبط من 0.5 زاد تطلع معناها كاين مشكل في 0.5 هذا مشكل في 0.75 لا مش في 0.5 لا علاش؟ باسكو في 0.5 اثمان في 0.5 لا ستركتور البي با كيبي شيخ باردون في الكرام الشيخ مش في الفاناديا في الكرام لانه في 0.5 لا ستركتور الي تتراجونال قلتيها قلتي تتراجونال ولا لا؟ تراجونال كلها صح هي ما انا كنقولوا تراجونال ماشي كيبيك زي زيرو ما نحكي نلقاو سي شيخ باردون حنس نسقسي حاجه كي تلقاها تتراجونال سي لو كود يقول لها تتراجونال لا ما يقولش الكود تقولي له انت الكود حطيتها كيبيك احنا ديما ندرسوها كيبيك مي هي الحقيقه يعني اي تتراجونال منين عرفت بلي تتراجونال هاي لا ليتيراتور تلقاها اي لا هي علاه قالت تتراجونال تتراجونال باسكو يخرج باردون شي يخرج من الجروب ديسباس دونك يخرج من الجروب ديسباس هي انا امبوزي للكود انستركتور كيبيك هو حتى في لا ليتيراتور يعني في لا ليتيراتور اي تتراجونال يقولوا دائما يقولوا بصح واحد يدرس تتراجونال يفون لا ليتير كيما راهي ديري هي في الكيبيك يعني باش نقول لك برك ومن بعد دائما نلقاو مشكل احنا في 0.5 يهبط لا فالير تاعو ديما فيها مشكل لانه لا ستركتور ريالمون ني با فوالا هذه الباج 82 vous avez tracé anti-ferro ou ferro et non magnétique هكا
اللي درسها في الثروا سيليكتور اف ان اي نون مانيتيك ان ان مانيتيك اونتيفير فيرمون. ولا ما تفهمش كل مع بعضها في التروا ولا شكون وعلاه Non, mon idée que c'est pour le pays, là, je peux le لا لا بور اللي دار لا ما دارتش نو مانيتيك، دارت فيرو بارا كونتي فيرو. Non, magnétique. بارامانيتيك وفيرومانيتيك اي اونتي فيرو هي ثلاثه بارامانيتيك وعلاه ما تحطش لي كل الثلاثه في لامين عندنا مثلا كاع ام والاف ام ومن بعد البي ام والاف ام واش تحطوا الثلاثه مع بعض احسن بور فوار قادرة ديري مع بعض ولا اللي ديري علاش هذيك الديكالاج الشيخ نحط مع بعضهم يطلع لي البارا الفوق في راسو يبان صغير فهمتيني؟ هذه ديما سي بور سا انا خسرتهم ودرت هذيك وحدهم وهذيك واحد هي هذا هو كون انا كنت ندير خمسه مع بعضها تروا سان بس واش ندير البريك ما على باليش بها الشيخ البريك كي تعمل لي بريك خاطر قلت لك ما ديرش البريك تظهر لك الفوق وتولي لك شغل تري هكا كي تعمل البريك شغل هبطتي لاكور تاعك شغل تطلع اكس واحد وتجي هاي دونك انا البروبليم تاع اوريجين باش كان فتره ثانيه قلت سي دومي ميتاليك pour le spin minoritaire, c'est un semi-conducteur. Et pour les spin majoritaire, c'est conducteur. تسميهم la demi-métallicité هذه. بالنسبه سبين داون بالكاركتر سيمي كوندكتور الماجوريتي ميتال جو خرجنا في البوك. Est-ce que c'est pas la même chose que les rafles نفس ايه باسكو لي عارف الجدار كيف كيف C'est un matériau qui, on va dire c'est un matériau qui a le caractère mécanique. انت في الاول كي قلتي باغ اكزومبل لو سي ا اس وجيت الى ان كاب انديريكت انت ولا تلقاه ديريكت وهو علاه نلقاه ديريكت دونك الماتريو كالسيوم سلفيد هو عنده كاب انديريكت. كاين دي شيرشور برهنوا انه راهو انديريكت وكاين دي شيرشور قالوا راهو ديريكت على حبر لافاز. دونك عندنا في لافاز اكسبيريمونتال ولا تيوري؟ كاين اللي برهنوا اكسبيريمونتال وكاين اللي برهنوا تيوري. او واش قلتي هذا؟ دونك قلت لك في سي ا اس واش يقولوا عنده انديريكت كالسيوم سلفيد في لافاز روكسال عنده كاركتير انديريكت. دونك ابخي لو دوباج كرومو ديال فاناديون يتبدل خلاص. انا جو بارل با دو دوباج انت قلتي هو بعد سي ا اس عند في الكالكول تاعك كتبتي كاما كان سي ا اس بلا ما دوبي. كاين دي شكشوك تبينوا انه راهو ديريكت وكاين اللي باين وي سي ا اس جاما اكس جاما ان سي ا اس لا ستاب لا ستركتور لا بلو ستابل تاعو هو الروكسال وعنده ان كاب انديريكت. Donc, j'ai fait dans tous la littérature, indirect. Voilà, indirect. أنا قلت ديريكت أبخي لو دوباج دو كرومو. لا بلا ما ديري دوباج حتى في شنو الطابلو تاعك خلينا من الدوباج سون لو دوباج حطيتو ديريكت. وين هذيك الطابلو vous dites que c'était les tirés. Ah, EJ gamma gamma. Page 90. Et le tableau 3-2. Le tableau 3-2, page 90. EJ gamma gamma. عملتو gamma gamma. Non, je pense que le gamma gamma, ça concerne les ternaires. C'est pour les composés ternaires. دونك هنا الشيخ قدام الكالسيوم سلفيد نورمالمون دير جاما اكس لانه 3.4 هذيك سي ان فالور اكسبيريمونتال انديريكت. يعني برهنتها في ايه فوالا جامما جاما اللي يقرا يقول جاما جاما ولا هو جاما اكس. شوف انت كيما انت لا سوبرفيريور واش خليتي الجروب اسمه سبين
عملتي بي بي بريميتيف وي بي ها بي تلقاها جاما كل كما شوفي يكون سي ا اس اللي هو جام انديريكت انت كون تاخذه هو تعمل في السوبر سوليو تعمل واخي 8 اتوم 4 او 4 يا اخي احنا سي ا اس تلقاه جاما باسكو هنايا المشكل تاع في هذيك في هنا اي ماي كيبيك سام دونك لا زون دي بري لوان تاعها سي با لا ميم شوز تاع السي اف سي فهمت دونك تشوف لو بون تلقى ال جاما اكس بس كون تروح للسكسيور تاع سي اس واحد وتلقى جاما كار اكس سي با لا ميم شوز لا ستركتور دو لا زون دي بري لوان elle n'est pas la même c'est pour ça كي تعملي لي كالكول في السي بيرسونيل تلقاهم ديما جاما ميم هما اون رياليتي ام جاما اكس و سي ان بسودو جاما سي دو على تلقى لا ميم فالور دوكا كنت هز سي ا اس وتخدموا فين سيلور يونيتير غتلقى ان جاب انديريكت نقولوا تلقى 3.5 وتهز الميم ديروا في سي بيرسونيل بي يعني ربعه منه راح تلقاه 3.5 بس تلقاه جاما Donc c'est un problème de directivité parce que خليت البي يعني كيف في الزون دو بريلو نتاعها راهي كوبيك تاع كوبيك سامبل ماي كوبيك دونك لا ديريكتيفيتي هنا فيها هضرنا عليه بزاف انا معاه سي ان بسيدو كامل ممكن هذا اللي بيدير جاما في الكرا او رياليتي بالك او جاما اكس ولا فهمت دونك باسكو سي دي على زون دو بري لوان يوتيليزي في لي كالكول تاعك داكور اسكو هذا تفضلي حنا لا ستركتور تاع سي ا اس la position des atomes en 0,0 et en demi. Est-ce que si on fait le changement entre CA et S, ça intervient le changement? C'est-à-dire, est-ce qu'il y a un effet ماشي بزاف ما entre تاثرش CA et S? ما تاثرش كي تهزوا هذيك تاع 0,0 تهزوا هكا تحط تبدلهم برك ما تاثرش بزاف بس تاع لو سونتر هذاك ياثر الشيخ تاع لا ان دومي اللي هو يا اخي تعمل 0 اندمي هذا هم تحط هذاك هكا ولا هكا ما شونج با بوكو في Je crois que le facteur de sécurité. لا انا ما فهمتنيش انا واش ناقصه في السي بيرسونيل ديما تلقاهم جاما ميم هو قلت لك الجاما سي ا اس اللي هو انتيريك وانت تعملوا في السي بيرسونيل تلقاه Dans ديريكت ce cas-là, ما تهزش une super cellule تاع لا تهزها بس حط في راسك باللي لا ديريكتيفيتي هاي ديما جاما تهز بلوس داتوم تهز une super cellule لا سي بيرسونيل لو كابو هو ما يتبدلش لا فالور تاعو كي تسي بيرسونيل يتبدل لا ديريكسيون برك باسكو تستعملي انو زون دو بريلوا خاطي oui c'est شكرت ما حتى الدكتور شي ياثر عشان لو دوبا ياثر ياثر في لا فالور جدا ما ياثرش في الديريكسيون سي لا ديريكتيفيتي ممكن ياثر بس سا ديبون Si vous permettez, تفضل par rapport à l'histoire du gap direct et indirect. Le CRS, il y a un gap indirect. D'accord. En général, même tous les expérimentateurs, quand il y a un gap indirect, et qui n'est pas bien, c'est-à-dire il n'est pas désiré avec cette caractéristique pour une propriété donnée. Par exemple, pour l'optique, il est souhaitable de travailler sur un semi-conducteur à gap direct. Oui. Donc les gens, qu'est-ce qu'ils font? Ils font le dopage. Le dopage, c'est pour changer la direction du gap. Oui, bien sûr. Du gap indirect au gap direct. Donc, c'est expérimental et c'est faisable. Parce qu'il suffit de faire une correction. On fait une translation avec un vecteur EG dans la zone de Gribon. C'est pour corriger le gap. Le gap il est indirect, le gamma X. Donc, je fais, le gamma X il est comme ça, je fais une translation qui m'arrête et donc j'ajoute un vecteur dans le réseau réciproque. Et ça, cette correction-là, on l'apporte avec le dopage. Oui, bien sûr. C'est connu, les gens qui travaillent sur les semi-conducteurs, le dopage, il a toujours le but, c'est de changer la nature du gap. De changer de l'indirect vers le direct.
انا اللي درت انا حدثت انا سيدي بروبليم تكنيك ونكونتر في الليل Oui, non, généralement, quand on dope, on obtient un gap direct. Généralement, avec le dopage, il donne comme conséquence avec un gap direct. Généralement. قلت لها باغ اكزومبل او سون دوبي تهز السي ا اس بعد بالذات وديروا في ماي كوبيك تعويضه طور تلقى كما انا درتو لي كالكول اللي كنحطو في الماء كوبيك tu le forces avec la main cubique la forme هذيك tu peux changer على بالك بدل لا سيميتري تبدل الكاع بدلت لا زون دو بريمون مي بصح يقارد لا ميم فالور بصح ريالمون بتاتر او هو او تبدل الكاع كيما من تحت الدوباج بدلو بون جو كونتيني كيسكو جي الجاب نسميهم الجاب اش او اش ام او الجاب او جي وش الفرق بيناتهم هذو؟ دونك حكيت عليه الفرق في لا فيغور هذه كتبتين في الوصفه في الشابتر 4 كتبتين هكا او اش ام اي او جي وش الفرق بيناتهم؟ بالنسبه للجاب انرجيتيك سي لا ديستونس اونتر الجاب الهوت دو لا بوند دو فالونس لي بوند دينيرجي لي بوند دينيرجي Pardon, la page 124, c'est bien rédigé pour le gap HL. كتبته قبل في الاول كيما قاعده تعرف فيه بس la page 124 c'est bien rédigé. Ouais. C'est quoi le وش هي الجاب جي وش هي الجاب جي قولها لي برك باش دونك الجاب ميتاليك هل ميتاليك ferromagnétique c'est la distance entre le haut de la bande de valence et le bas de la bande de conduction. هذا الاو جي هذا le EG. Le gap demi-métallique c'est la distance entre le niveau de Fermi et le bas de la bande de conduction. Le minimum, c'est le minimum entre le niveau de Fermi et le bas de la bande. لا اللي فهمي ماشي ما يجيش في c'est le minimum. Bon, le EG, c'est le haut de la bande de valence, Donc la distance le entre bas de la bande de conduction. Oui. Ou le H, c'est le niveau de Fermi ou la bande de conduction. Là, c'est pas forcément. C'est le minimum. Le minimum. La bande de conduction هي قريبه للنيفو دو فيرمي هذاك اللي تهزيه. ولكن عند la bande de valence هي قريبه donc il y a des. Ça veut dire que dans les matériaux هذم le niveau de Fermi ماشي في le haut de bas de valence يجي بين مع يتكالكولا par rapport au niveau de Fermi. Donc في les semi-conducteurs le haut de la bande de valence هو le EF. بصح هنا في الكاتي حلال هكا. في les semi-conducteurs le niveau de Fermi se trouve entre la bande de valence et la bande de conduction. لا c'est le ديما يقال زيرو c'est le haut de la bande de valence. Par définition, le gap demi-métallique, on prend la distance entre le niveau de Fermi et le bas de la bande de conduction. لكن هذه أكثر. نزيد نهزو le niveau de Fermi et le maximum de la bande de valence, c'est la deuxième valeur. Et on prend le minimum. C'est ça. Dans le manuscrit. La page 115 بركة هنا je termine كثر طولت عليك قلتي page 115 remettant en cause la gigia voilà. Cependant, un écart de nos valeurs avec les valeurs séquentielles est observé, remettant en cause l'approximation GGA-PPE. Dont l'inconvénient réside dans la surestimation de l'accent du réseau. يعني elle est de 0,3% la surestimation. surestimé. أنا ظهر لي يعني remettre en cause سي مادي هكا يعني باسكو ونحسبوا بها يعني pas la remettre en cause. Remettre en cause la protection.
يعني une estimation de 0,3% on ne remet pas en cause. فهمتيني؟ فهمتي واش قلت برك ولا لا؟ remettre en cause بالعربية واش؟ يعني كأنك تخل بي مش خلل هذا يعني وكأنها ماشي مع هي بعد الطريقة وكأنها ليست مناسبة ولا جيدة للاستعمال. alors que هي تعطي 3% de estimation يعني on doit remettre en cause. Non, l'écart il est important, 3%. 0,3%. 0,3%. Il n'est pas. Au niveau du paramètre, avec, il n'y a pas autre chose. Il n'y a pas autre chose que la méthode qui a été choisie. Parce que si on choisit une autre méthode, peut-être qu'on obtient voilà, un écart encore plus faible et des résultats encore plus faibles. Par exemple, كنت ناخذ WCGA تقدر تكون اقل لا سور استيماسيون. اللي حبيت نقول لك يعني الكتيبه تاع الاكسبريسيون اللي ترو شغل قاسيه شوي. هي حتى حتى في كي تحكي على لي فاز تقول دي باغ اكزومبل في لا باج 100 l'énergie de la phase ferro est relativement faible. هو سي با une faiblesse de l'énergie. شوفوا l'énergie la plus basse هي اللي تبدل لك l'état la phase adoptée. صح ما نجموش نقولوا اي فابل. l'énergie la plus basse la plus faible par rapport للآخرين. بصح ما نقولوش يعني l'énergie elle est faible. faible relativement aux autres. Bon, une dernière question par correction, ما بديش في قرأت لا ميثود اف بي لا بي دبليو. شوف الروح الاولى الاخرى كي تحطي لي فونكسيون دو باز. حبسينا شوفي pour R supérieur R alpha هما دوك les ondes planes ولتحت وشي les harmoniques sphériques هذيك ALM ULM de R YLM هذيك هذه pour APW pour l'APW ياك تزيدي la dérivée de U تلقاها A بلس B BLM U بوان باسكو هنايا لا لينياريزاسيون باش تعمليها هذه سي سا سي بور لا ميثود APW ومن بعد واش داروا من بعد يزون لينياريزي وكي لينياريزوها كيفاش يا اخي كان البروبليم دو لاسينتوت هذاك بور كي كونتينيتي دي سور لا سفير كونتينيتي دي زون زادوا BLM U بوان هنا بور ليان هذا هو لا لينياريزاسيون الآل هذا لا بي دبليو هي مرة الأولى كانت ا بي دبليو وقع بروبليم في بعد يخرجوا لي كوست باند دونك لو سو كون ابيل لو بروبليم دو لاسيمتوت من بعد بور لينياريزي هذا واش زادوا هادو بي هذا عندك كوريجي هذا شوفي لي الميثود برك قراها في لا ليتيراتور تلقاها. Voilà, enfin, encore, j'ai terminé mes questions, peut-être mais tout simplement pour je suis pas venu pour, au contraire, je suis venu pour fêter avec toi le doctorat تاعك مثلا زيد شو ça vous montrer بالك كنت تستفادي منهم c'est pas des critiques c'est tout simplement des commentaires qu'on fait votre هذه ما تاثرش خلاص في la thèse تاعك راهي bien écrite, vous avez fait un très bon travail, vous maîtrisez bien votre travail et je vous souhaite une bonne continuation. J'espère que vous allez, si vous continuez comme ça, vous allez trop loin, Inch'Allah. Voilà, et je donne la parole à Merci, professeur Maragi. Alors, je prends la parole. Alors, à mon tour, je te félicite. Votre exposé était clair, pédagogique, bien lisible,
sauf qu'un petit peu, vous étiez rapide. Donc il y avait un enchaînement, il n'y avait pas de repos, d'accord? Mais il n'y a pas eu d'influence sur la qualité de votre exposé. Alors qu'est-ce que je vais dire? Je vais dire que Wafa était une doctorante studieuse, persévérante, qui est tout le temps au labo, malgré qu'elle n'habite pas Guelma, avec la souffrance de la résidence, de la cité universitaire. Vous savez c'est quoi. Malgré ça, elle a réussi à terminer son travail dans les temps, avec 2 publications dans des revues de renommée internationale, plusieurs communications internationales et nationales. Elle a bénéficié de 2 stages à l'étranger. J'espère qu'elle en a profité au maximum. Qui m'a dit, monsieur Maraj, toujours on a des commentaires à faire sur le manuscrit pour apprendre et juste pour donner un plus au travail. Alors, donc, j'ai quelques remarques d'ordre général qui ne vont pas influencer votre travail. Donc, à la page de garde. Donc, je critique mon nom. Ça s'écrit avec 2 T. C'est pas un seul T. D'accord? Pour l'université, donc, c'est 8 mai 1945 Guelma. C'est pas du et c'est pas un tiré Guelma. D'accord? Pour le nom de Dr Yahi, en majuscule, et c'est-à-dire en garde l'ordre, donc le prénom après le nom. D'accord? Donc pour la page de garde. J'ai tout écrit, je peux vous donner tout à l'heure mes feuilles, d'accord? Je passe aux remerciements. Donc, certes, il est important de remercier tous les gens, mais vous avez oublié le labo. Vous n'avez pas remercié le labo, vous avez réalisé votre travail. D'accord? Vous n'avez pas remercié l'université qui vous a octroyé 2 stages à l'étranger. Et troisièmement, les personnes chez qui vous avez fait votre stage. Et tout à l'heure, vous avez dit, j'ai appris la méthode Monte Carlo. Donc, il faut quand même remercier les gens. D'accord? Il se peut que quelqu'un prendra votre thèse et dira, est-ce que... D'accord? Concernant ça. Alors, pour donc les remarques, j'ajoute, voilà, je récapitule ce que Madame Yahi a dit concernant la forme. Donc, je dis, faites attention à la ponctuation, d'accord? Faites attention aux notations, telles que par exemple, Angstrom, c'est A avec le 0 il faut, et pas A avec 0 à côté. Angstrom. في الكور بالك في الاوريجين انا دائما نحط على جنب. لا في التكست. في التكست اوكي. في التكست ما تبدلش. Parce qu'on risque quand même ces choses يروحوا. D'accord? Moi je trouve les gens qui écrivent انت بالياء وهي اللغة العربية. لكن بالياء وهي اللغة العربية. Donc on risque de perdre les choses. Donc Angstrom c'est avec un A, l'accent, le 0 بالفوق. Aussi le groupe d'espace FM-3M. Donc le moins 3, des fois vous l'oubliez, des fois vous le mettez à côté. Donc en cristallographie, le moins بالفوق. D'accord? Quoi d'autre? Le OU aussi, le OU avec accent. C'est pas l'apostrophe, c'est OU l'accent. Et c'est-à-dire c'est répété, c'est pourquoi j'ai pris ces notes. Alors, pour l'espace, il faut éviter l'espace libre dans la thèse, surtout là où il y a les figures, les tableaux, les équations. Et j'ai noté les pages. Donc, vous avez la page 87, 89, et. OK? Chose que je fais comme remarque, c'est le titre que vous ajoutez en début de chaque chapitre. Je préfère l'enlever, parce que avec la page là, تكتبي le titre ou qu'il en tête. Donc, je préfère que vous l'enleviez. Alors, je ne sais pas si je peux me permettre, mais je trouve que le chapitre 1 est trop lent. Donc, vous auriez pu résumer, mettre l'essentiel
Je trouve que c'est trop long. Et pour quelques expressions, donc comme celle que M. Maraji a dit, donc il faut reformuler quelques expressions. Il y a des expressions où il faut faire, il faut trouver les meilleurs mots. Il faut dire où, comme ça on va aller chercher, on demande à changer ce qu'on a mis comme mot, à remettre en cause. Exactement. Ah, d'accord. Andy Flattes, c'est noté, mais. Ah, non, c'est-à-dire s'il y a la possibilité, mais. Oui. Donc, j'ai dit reformulation de quelques expressions. Et comme a dit aussi Madame Yahi, pour la répétition de quelques équations, de quelques expressions, en particulier, c'est-à-dire c'est la page... les équations d'échange, les constantes d'échange. Donc, vous auriez pu aller directement se référer à la partie la partie du chapitre de Qbel. Alors, le 0%, le CAS, à chaque fois quand vous mentionnez vos composés, vous prenez le 0% alors que vous n'avez pas fait les propriétés. Vous ne l'avez pas étudié. Le CAS, 0%. CAS. C'est-à-dire que fait entre parenthèses. D'accord. Donc, il faut l'enlever. Et une chose aussi, je ne sais pas si j'ai raison ou j'ai tort, quelquefois, la partie résultat et discussion, vous précipitez la conclusion. C'est-à-dire, par exemple, les propriétés électroniques. تحكي على بلي ولا سيمي ميتال ولا par exemple, normalement je vais revenir sur ça parce que là c'est uniquement la forme. Donc c'est les propriétés structurales, propriétés électroniques. Donc par exemple la page 88. Voilà. Donc, page 89. Donc, la section, par exemple, les résultats illustrés dans les figures montrent que les trois composés présentent un comportement ferromagnétique demi-métallique avec une polarisation de spin égale au niveau de Fermi. Donc, allez, je préfère les bandes d'énergie que je me donne, les densités d'état que je me donne. En conclusion, vous voulez لا non ما حكيتش بدات حكيت على البروبريتي الكترونيك بدات هاد لا كونكلوزيون ومن بعد بها رجعت ولات تحكي على c'est-à-dire c'est une conclusion je préfère dire en fin de section mais je sais pas j'ai dit peut-être c'est un avis peut-être il est bon peut-être il est mauvais moi je préfère une conclusion après d'écrire c'est-à-dire je décris au chandi et je reviens. C'est une observation, c'est pas une conclusion. C'est une observation. Parce que c'est des choses qu'on tire quand on parle par exemple de la polarisation au niveau de Fermi, on regarde le méthode et le semi-conducteur. Il y a une densité d'état pour une orientation par exemple non nulle et pour l'autre nulle. Là on comprend directement qu'on a une polarisation de 100% au niveau de Fermi. Okay. Donc, ce n'est pas une conclusion sur le matériau, c'est un constat qu'on fait. D'accord, donc je retire ce que j'ai dit. Pour les références, on va faire les références. La Télémac. Donc, il existe des références que vous n'avez pas rajoutées comme ça. Donc, si je revois la référence et je revois ce que vous avez écrit, ça ne correspond pas. Et il y a aussi des références. Vous écrivez la référence et vous refaites, surtout dans le chapitre 1. Oui, il travaille la référence. Et elle lui donne un autre numéro.
Enfin, donc il faut revoir les références. Ça, ça reste. Je sais pas, أنا حطيته حاجة هذايا. Là, par exemple, je prends la référence 5 et la référence 6, c'est la même. Quelle page? La page 38. La page 38. 5 et 6, c'est la même référence. 13 et 16, c'est la même référence. Oui, 43 et 47. Et comme ça me dit que donc moi je dirais, il faut revoir les références dans le chapitre 1. même في لي ريفيرونس شوف 47 كي تكتب لو نوت تاع الكراك او من بعد فيرغول تخلي بلون. Oui, la notation, la ponctuation. Oui, c'est ce que j'ai dit pour la ponctuation. Il faut faire attention à la ponctuation. ديما هذه